Merenkäre Vinjateema Levemmaron, Jassenpahtan pa Aldar jo Orni. Manar Aldar ar Manar Orni, Manen kil talvet. Nas athquetima. Orni es talve an Halle, an Tere, an Nindi Aldar. Uusie Aldar thenjave Polde, epo Orni, ar Olvalter Paljar Ampalie. Epemmar Ornin Huindi hja Tylussinar, ar epemmar Aldain Nornor hja Ferninar. Mal Alda in Ilquarea quetta, ja johtalve Ornin ju. Ente Aldar akilta Tatjalenen. Er lassive Aldar junelmaive Aldar. Nelmaive Aldar fantaine nelmainen, jäi pilte teriquana loa, ar alar thunkar. Malulta ju erdelter vintasure. Lassive Aldar colir lassi, jäi varnirjar quellesse arlantar talda. Epetai quelle jua esta lassevinta hja lasselanta. Lassive Aldar anpenir thunkar. Tuilesse olostuilutesse. Nieri archane pier com jar pierja ilocellon notime lassive aldanostaleron. Ja mettalte locenna san malo himjuva hrualta, artanen coluvaltes locello locenna. Ta ilocellon olarjavi chapekkor u erdi, jai matta kelvain jo hildoin. Si alvepahta pa iastar lassiva aldo. Alda sametoina turut ja tupina pardanen. Sina varja i alda. Toa aldaron ajuhta linelelinen. Hildor urtar sa kavien ure, katirsami rambinnar jo panonnar karastien koar hjakirjar, finjar tammar jo karmar tallo. Orro aldasse olvar alar etiturukello, ar rahtar pallanna. Tuilesse i olvar kolir linetuimali, jallonta alar lassi jo lotser. Ilje lassi min aldo estalve olassie, ar ilje lotser olos. Mali anhallar olvaron ar tuisteron estalve aldinga. Ihunesse sulkar alar iturukello. Tai ampar i alda mi ken i polestare, ar sorier i alda nenwen juchane valdie ermeinen. Si estalde kilta aldar jo orni, ar lassive junelmaive aldar. Ta aparielde i astar aldo. Itulila levemmassen pahtuvan pa notime aldanosteler satjave. Neuna levemmasse hentuvalve aldanostale, je ahire lina taurelissen endorio, naquetitas anquitie feren.